Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, yang Upu Yesus sayang, dan par samua yang iko kebaktian di rumah, salamat pagi, tabea, salom. Salam par basudara samua yang baru partama kali iko kebaktian deng katong di saat ini. Upu Yesus berkati basudara samua. Basudara jemaat, sebelum kabaktian hari ini, hari Dominggo, tanggal 30 bulan 7 tahun 2023, katong mo sampaikan barita par jemaat bagini. Pertama, yang layani kebaktian. Yang layani kebaktian saat ini Pendeta T.H.A. Tetelepta, dan yang layani kebaktian jam 9 di Gedung Gereja Jaman Kasih RST, Pendeta Nyonya M. Tuhumuri, dengan panduan tata kebaktian etnik hari Dominggo. Dua, firman Tuhan katong baca dari 2 Petrus 1 ayat 3 sampe 15. Tiga, dalam minggu ini, Badan Pelayanan Jemaat ada dapa sumbangan dari Brenda Sampe di Unit 2 Sektor Mawar Saron berupa uang sebesar 1 juta rupiah untuk biking bae gedung gereja Jaman Kasih RST. Atas pemberian sumbangan tersebut, Badan Pelayanan Jemaat bilang dangke banya, disertai doa, Tuhan Yesus berkati saudara. Empat, donci par buka kebaktian, nyanyian GPM nomor 8 ayat 1 sampe 3. Sampe di sini jua katong pung barita jemaat hari ini. Dangke lai su dengar akang, Upu Yesus sayang katong samua dari sakarang sampe tarus-tarus. Tabea, salom. Engkau yang suci, sucilah Tuhan. Engkau yang suci, sucilah Tuhan. Engkau yang kudus, kuduslah Tuhan. Kami yang hina datang dan menyembah dan muliakan kasih-Mu, Tuhan. Yang aku rindu kasih-Mu, Tuhan. Yang aku rindu kasih-Mu, Tuhan, agar ku hidup tiada mengeluh. Angkatlah susah, ganti dengan suka, dan aku pun bersyukur pada-Mu. Meski hidupku sangat bercela. Meski hidupku sangat bercela, ku datang saja pada-Mu, Tuhan, karena ku yakin Kau Maha Pemurah, Kau buat hidupku jadi baru. basudara samua yang datang di rumah Tuhan untuk berkebaktian saat ini. Tabea! Tabea! Marilah kita lakukan kebaktian ini sesuai liturgi yang ada. Sio Tuhan, oras ini katong datang par Tuhan, katong badiri la panggel Bapa yang paleng kudus dari samua-samua. Puji Tuhan, katong puji-puji Allah yang paling hebat dari samua-samua. Tagal Antua pung sayang deng hati bae yang seng pernah putus-putus, Antua su kasi hari ini jadi par katong. Katong mo minta dangke banya dari Tuhan, katong mo angka dunci deng senang. Katong mau somba Tuhan yang su kasi hidop ni par katong. Biar Bapa di surga, Antua pung Ana satu areng-areng, deng Antua pung Roh ada deng katong dalang kebaktian ni. Allah jua kasi Antua pung dame par katong samua. Amin. Amin. Puji Tuhan. Mari kita menyanyi puji Tuhan. Nyanyian GPM 22 bait 1 dan 2. Mari bernyanyilah. Mari bernyanyilah, hai mari bersorak-sorak, puji, puji, haleluya. Agungkan nama-Nya, beri hormat bagi-Nya, Dialah Raja atas segala raja. Janganlah kau ragu, hai janganlah kau bimbang, datanglah pada Yesus Juru Selamatmu. Tiap saat Ia penuhi hasrat hatimu, bersyukurlah kepada-Nya. Mari nyanyikan bagi Tuhan nyanyian baru, muliakan kebesaran-Nya. Biarlah yang bernafas angkatlah puja-puji, masyhurkan keagungan-Nya. Janganlah kau gentar, hai berdirilah tegar, Dialah kota benteng pertahananmu. Tiap saat Ia berikan berkat karunia, bersyukurlah kepada-Nya. Disilakan duduk. Jamaat, mari katong inga deng mangaku dosa. Sabangkali ada banya orang yang seng unju Kabar Bae tu pung tarang. Dong macang ada pura-pura, la biking diri batul waktu dong iko kabaktiang. Mar dalam dong pung hidop hari-hari, dong seng baku sayang deng unjung hati bae par satu deng laeng. Basudara e, mari katong dudu tado-tado, la inga katong pung dosa deng sala par Tuhan, deng mangaku akang di muka Antua. Basudara samua, jika saudara-saudara sungguh-sungguh sadar, mangaku dosa, menyasal, dengarkanlah akan firman Tuhan. Tuhan pung pasang dalam Yesaya 44 ayat 22 bagini, "Beta su hapus segala dosa yang kamong biking tagal malawang Beta. Macam deng awan yang dapa tiop ilang-ilang pulu, deng kasi barsi kamong pung dosa-dosa, macam deng kabut pagi-pagi hari yang dapa sapu abis dari anging. Bale jua par Beta, tagal Beta su kasi bebas kamong." Jamaat, mari katong hidop iko Tuhan pung mau. Basudara e, angka muka la lia. Kabar Bae pung tarang tu masi ada sama-sama deng katong. Api Injil itu masi manyala par katong. La katong mau kasi biar tarang itu ilang ka? Katong mau kasi tinggal api Injil itu mati ka? Katong musti sapa-sapa. Mar Tuhan su utus katong par jadi garang deng tarang par dunia. Tagal itu, katong musti usaha sungguh-sungguh par unju Kabar Bae deng kasi tarang dunia ini. Katong musti jadi Tuhan pung saksi, la unju kalo Antua su kasi bebas, kasi dame, deng kasi slamat manusia. Dengan apakah kan Kubalas semua pengorbananmu? Dengan apakah kan Kubalaskan semua pengorbanan-Mu? Dengan apakah kan Kubayarkan semua pengorbanan-Mu? Jiwa tersiksa berpeluh dosa, namun Kau mengasihiku. Berikanlah aku Roh dan hikmat-Mu, biar aku jadi baru, mau ikut pada firman-Mu. Dengan apakah kan Kuberikan yang ada pada diriku? Dengan apakah kan Kubuktikan semua pengabdian-Ku? Surut langkahku mengikuti-Mu, namun Kau memanggilku. Buka mataku, buka hatiku, biar aku selama hidup setia pada janji-Mu. Bapa, Ibu, basudara samua, sebelum katong baca dan dengar Tuang Allah pung ajaran, beta persilakan paduan ukulele Worship Ensemble untuk memperdengarkan kidung pujiannya. Benar bahwa tambah hari, tambah sukacita, tambah gembira, tambah ingin untuk datang berkebaktian seperti ini di rumah ini. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, katong masuk di dalam pelayanan firman. Basudara jemaat kekasih Kristus, sakarang ini katong akan baca dan dengar Allah pung ajaran. Namun sebelumnya, mari katong berdoa. Tuhan Yesus, katong pung Raja yang pegang parenta di sorga deng antero dunia. Oras ini katong mo dengar Tuhan pung ajarang, katong minta biar Tuhan kasi Tuhan pung Roh, supaya katong bisa dengar deng biking Tuhan pung ajarang ini deng sungguh-sungguh dalam katong pung hidop hari-hari. Amin. Basudara e, hari ini Tuhan pung ajaran dari Alkitab Perjanjian Baru, 2 Petrus 1 ayat 3 sampe 15. Akang pung judul, Orang-orang Parcaya pung Cara Hidop. Basudara e, Tuhan Allah pake Antua pung kuasa par kasi samua yang katong parlu biar katong bisa hidop iko Antua pung mau. Antua biking bagitu tagal katong su kanal Antua yang su panggel katong par jadi Antua pung orang-orang, deng tagal Antua hebat paskali deng pung hati bae par katong. La tagal Antua hebat paskali deng pung hati bae, Antua su kasi Antua pung janji-janji yang luar biasa deng yang paleng panting itu par katong. Antua biking bagitu biar kamong pung tabiat sama deng Antua, deng biar kamong kasi tinggal napsu-napsu jahat yang biking ancor manusia di dunia ini. Jadi kamong jang cuma parcaya Yesus sa, mar kamong jua musti usaha sunggu-sunggu par biking apa yang bae lai. La jang cuma usaha par biking apa yang bae sa, mar kamong jua musti usaha sunggu-sunggu par tau apa yang bae deng apa yang jahat lai. La jang cuma usaha par tau apa yang bae deng apa yang jahat sa, mar kamong jua musti tau jaga diri bae-bae lai. La jang cuma tau jaga diri bae-bae sa, mar kamong jua musti tau tahang hati waktu susa deng sangsara lai. La jang cuma tau tahang hati sa, mar kamong jua musti hidop iko Allah pung mau lai. La jang cuma hidop iko Allah pung mau sa, mar kamong jua musti baku sayang deng basudara laeng yang parcaya Yesus lai. La jang cuma baku sayang deng basudara yang parcaya Yesus sa, mar kamong jua musti sayang samua orang lai. Kalu kamong labe hari labe tamba biking samua tu, kamong pung hidop seng parcuma mar ada pung hasil. Itu tanda kalu kamong batul-batul kanal Tuhan Yesus Kristus yang katong somba. Mar sapa sa yang seng biking samua tu, dia sama deng orang yang pung mata su kabor ka su buta. Barang dia su seng bisa lia lai kalu Allah su kasi barsi dia pung diri dari dia pung dosa-dosa yang dolo dia biking. Jadi basudara e, kamong musti usaha sunggu-sunggu par biking samua tu, biar ada bukti kalu kamong tu memang batul-batul Allah pung orang-orang yang Antua su panggel deng su pili. Barang kalu kamong biking akang, kamong pung parcaya par Antua tetap kuat, seng tagoyang sadiki lai. La deng bagitu, Antua nanti tarima kamong deng hati yang paleng sanang waktu maso dalang Yesus Kristus pung karajaang yang ada tarus-tarus. Yesus tu Tuhan yang katong somba deng orang yang kasi salamat katong. Tagal itu, sampe beta mau tetap kasi inga samua tu par kamong, biar kata kamong su tau akang deng sunggu-sunggu pegang Allah pung ajarang yang batul yang kamong su tarima tu. Sakarang, waktu beta masi hidop ni, beta pikir beta musti kasi inga kamong tarus soal samua tu. Barang beta tau kalo seng lama lai Tuhan su mau panggel beta pulang, sama deng apa yang Tuhan Yesus Kristus yang katong somba su bilang par beta. Jadi, beta mau usaha sunggu-sunggu par kasi inga samua tu par kamong, biar kalo beta su pulang, kamong masi inga akang tarus. Demikianlah firman Tuhan. Amin. Basudara samua yang Tuhan Yesus paling sayang. Luar biasa firman Tuhan yang pagi ini dibacakan par katong samua dalam katong pung bahasa hari-hari. Semoga katong mangarti akang. Ya. La katong pegang akang kuat-kuat, katong lakukan itu dalam katong pung kehidupan. Sebab Tuhan yang kasi firman ini lewat Petrus, mengharapkan supaya katong mau iko Tuhan pung mau. Dan Tuhan pung mau supaya katong samua salamat. Kalo Antua Yesus itu datang untuk menghakimi dunia ini, katong samua yang adalah anak-anak Tuhan, nah, termasuk katong yang ada di Jemaat Kategorial TNI Angkatan Darat Pniel Benteng Atas, laki-laki, parampuang, tua muda, kacil basar, samua-samua, seng ada satu lai yang tacecer. Samua salamat. Karna kepada katong samua, Tuhan su kas inga katong lewat Rasul Petrus, orang pilihan dan utusannya, ya, untuk katong mau dengar, lalu katong mau lakukan apa yang Tuhan pung mau. Sakarang ini, ya, dunia pung mau luar biasa hebatnya. Ya, dan tidak sedikit tindakan kekerasan, kejahatan, ya, yang membuat orang-orang menjadi takotang lai. Banyak orang menderita sangsara lai, teraniaya karena dunia pung perilaku hidup sakarang ini. Dan inga bae-bae, tuh. Ketika katong samua jadi katakutan dan sibuk, nah, untuk mau cari apa yang katong mau buat, ada satu yang nganga katong lalu tatawa. Siapakah dia yang sementara ini tatawa untuk kehidupan dunia yang ancor-ancor ini? Yaitu iblis atau setan. Itu Rasul Petrus bilang lai dalam 1 Petrus pasal 5. Tuh, bahwa iblis atau setan itu, dia berjalan keliling mencari siapa saja yang dapat ditelannya. Itu setan, seperti singa yang mengaum-ngaum. Mudah-mudahan setan ketika badiri di Jemaat Pniel Benteng Atas, setan ketakutan, bukan katong yang ketakutan. Sebab mengapa? Sebab katong sudah punya perlengkapan untuk melawan setan. Karena katong pegang teguh ajaran Tuhan. Ya, ajaran Tuhan yang tadi baru bacakan itu, ya, semoga yang bertelinga mendengar. Dan jangan cuma dengar deng talinga saja, simpan di hati lai. Dan jangan cuma simpan di hati lai, lakukanlah itu. Sebab itulah yang membuat saudara deng beta untuk kuat dan tahan badiri di tengah-tengah dunia yang sarat dengan berbagai tipu muslihat, dengan berbagai kejahatan sakarang-sakarang ini. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan Yesus Kristus, Rasul Petrus sebagai orang pilihan dan utusan Tuhan bagi jemaat Tuhan yang ada di Asia Kecil pada saat itu, Ya. Ia tulis surat ini untuk biking inga samua orang percaya, supaya dong mau dengar, dong tau, dong mangarti, dan dong mau iko apa yang Tuhan pung mau. Petrus sadar untuk harus segera bilang ini, sebab Petrus merasa bahwa dia seng hidup lama lai. Ya. Hari-hari kematian telah mendekat, dan ia merasa terbeban kalau pasang ini, parenta Tuhan Yesus ini, dia seng bilang akang par umat Tuhan. Itu berarti bisa terjadi umat mati dalam kebodohan mereka karena mereka tidak tahu. Dan jika seperti itu, Petruslah yang akan dituntut. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, saudara-saudara, tarima kasih lai dong datang hari ini, badengar firman ini. Moga karena Roh Kudus bekerja di dong samua pung hati deng pikiran, menggetarkan hati dan pikiranmu untuk mengantar tubuh ragamu hadir berkebaktian hari ini di sini. Ya. Surat Petrus bagi jemaat Tuhan di Asia Kecil ini sungguh sangat luar biasa. Petrus menginginkan supaya orang-orang Kristen, ya, orang-orang yang percaya Yesus itu, dong harus kuat, ya, dan bila perlu bale balakang, seng pastiu deng ajaran-ajaran sesat yang sementara ini, ya, merambah dunia ini, ya. Orang-orang dari berbagai aliran yang menyesatkan, dorang menyampaikan ajaran-ajaran yang kadang-kadang membuat orang-orang percaya ini hilang akal, ya, hilang kesadaran. Karena dong membenarkan hal-hal seperti membenarkan, ya, peristiwa-peristiwa yang sekarang terjadi, ya. Orang bisa kawin cerai, ya, padahal Tuhan larang. Membenarkan laki-laki deng laki-laki bisa bersetubuh, padahal Tuhan larang. Ya. Orang menghalalkan bisa minum sedikit anggur asal jang mabuk, tapi Tuhan larang. Ya. Dan banyak hal lain. Hal lain yang Tuhan larang, jangan mencuri, jangan membunuh, jangan, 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 yang 10 jangan itu Tuhan larang. Tetapi ada agama-agama, ada prinsip-prinsip ajaran yang juga bisa mengizinkan seperti itu. Lah, katong mau iko yang mana? Jang bimbang. Petrus menyampaikan pesan Tuhan ini, ajaran Tuhan ini supaya katong seng bimbang, karena katong su pung pegangan. Dengan pegangan ini, katong tau membedakan apa yang boleh deng apa yang seng boleh. Apa yang harus katong pegang kuat-kuat untuk katong pung hidup. Supaya kalau tiba-tiba Antua tu datang. Antua sapa? Yesus. Antua datang sebagai hakim dan menghakimi dunia ini. Ingat bae-bae, ketika penghakiman itu datang, seng ada saorang lai di antara katong samua, apapun pangkatnya, jabatannya, ya, seng pernah luput. Ketika Antua datang, samua pasti akan dihakimi. Tua muda, kacil besar, laki-laki, perempuan, apapun jabatannya, dari presiden sampai pada rakyat jelata, samua akan dihakimi. Dan tiap-tiap orang menurut firman Tuhan dihakimi sesuai dengan perbuatannya, bukan sesuai apa kata orang, bukan sesuai fitnahan itu, tuduhan itu, dan segala macam, tapi tiap-tiap orang sesuai dengan apa yang dia lakukan. Dan Tuhan tahu itu. Dan karena itu kita dihakimi tidak berdasarkan apa yang Tuhan dengar, tapi apa yang Tuhan lihat. Ya. Apa yang Tuhan baca di dalam hati dan pikiran kita, Tuhan baca itu, dan Tuhan tahu itu. Dan karena itu hari ini, katong diminta untuk buka hati par Tuhan, mengaku dosa-dosa, minta Roh Kudus bekerja supaya katong dituntun ke kehidupan yang menyelamatkan, ke kehidupan di mana Tuhan su siapkan rumah baru. Ya, untuk katong ada dalam sukacita dan kegembiraan bersama Tuhan di rumah Bapa surga yang kekal. Tuhan mau begitu dan Tuhan inginkan itu. Dan Petrus sebagai rasul Tuhan di Asia Kecil pada saat itu merasa terbeban. Beta pung kehidupan ini mungkin seng lama lai. Lalu beta balom bilang par banya orang. Dan karena itu, Petrus bergegas untuk harus segera sampaikan ini. Itu menurut catatan di dalam firman Tuhan tadi. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, luar biasa Tuhan Allah pake Antua pung kuasa par kasi samua orang, biar katong bisa hidup iko Antua pung mau. Antua biking bagitu tagal Antua su kanal. Ya. Antua yang su panggel katong jadi Antua pung orang-orang. Ya. Tagal Antua hebat paskali deng pung hati paleng baik. Kata Petrus, Antua biking bagitu, biar katong pung tabiat sama deng Antua, deng katong bisa kas tinggal nafsu-nafsu atau keinginan-keinginan jahat yang biking ancor manusia dan dunia ini. Ini bahasa ini memang susah, jadi beta baca saja lah. Basudara, Petrus jua nasihatkan katong agar katong sungguh percaya Yesus, tapi juga jang percaya saja. Ya. Ya. Katong percaya, mar katong musti biking lai apa yang katong su dengar itu, ya, bae-bae. Sebab Tuhan mau seperti itu. Katong juga musti usaha sungguh-sungguh lai par tau dan bedakan apa yang baik dan apa yang jahat. Kalu katong su mampu membedakan apa yang baik dan apa yang jahat, yang jahat tinggalkan, jangan lakukan, lakukanlah yang baik untuk keselamatanmu dan untuk keselamatan keluargamu, anak cucu keturunanmu. Begitu juga kita semua di sini, pendeta, penatua, diaken, pengurus wadah-wadah pelayanan, bapak ibu, semua sebagai orang tua, sebagai kaka-kaka pemuda, lakukanlah yang baik supaya katong semua ada di dalam karya agung Tuhan untuk penyelamatan itu. Dan juga bukan hanya di situ dikatakan bahwa Petrus katakan, katong harus jaga katong pung diri bae-bae lai. Sebab singa itu bajalang kuliling. Dia ada di mana-mana. Bahkan di rumah Tuhan ini juga dia ada. Mungkin ada dudu sumbayang begini, tapi dia ada gili-gili hati dan pikiran untuk ada di tampa lain. Itu hebatnya iblis. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, Petrus bilang bahwa berbahagialah orang-orang yang dengar. Sebab dengan dengar dia tahu. Dan karena dia tahu, diharapkan dia iko apa Tuhan pung mau supaya dia selamat. Mar sapa yang seng biking, su dengar tapi seng biking akang, samua tu dia sama deng orang yang ada mata, tapi mata su kabur. Nah, bahkan buta lai. Ada talinga, tapi tuli. Ya. Buat apa punya mata dan telinga, tapi tidak bisa berfungsi? Buat apa punya hati, kalau hati tidak pernah tersentuh oleh firman Tuhan dan ajaran Tuhan untuk kehidupan yang Tuhan harapkan dinikmati oleh semua anak-anak Tuhan, orang percaya, ketika nanti ia mengakhiri perjalanan di dunia ini. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih, Petrus ingatkan katong samua untuk usaha sungguh-sungguh par biking samua yang Antua su bilang atau Antua su ajar. Biar ada bukti kalu katong ni benar Tuhan pung orang-orang yang Antua su panggel dan su pili. Deng kalo dong biking akang, itu tanda kamong pung percaya par Antua tetap kuat, seng tagoyang sadiki lai. Jadi karna katong su dengar hari ini, beso-beso ada godaan, atau jangan beso, lapas kaki dari rumah gereja ini ada cobaan di rumah, istri atau ana-ana atau siapa saja, hati seng tagoyang karna punya prinsip yang kuat. Dan itu harus. Kita harus punya prinsip yang kuat untuk menolak setan dengan segala godaan dan cobaannya lewat siapa saja, termasuk lewat orang yang paling dekat deng katong, yaitu katong pung bini, katong pung laki, katong pung ana, katong pung kaka, katong pung sudara, dan semuanya. Yesus yang katong somba deng kasi salamat katong sangat mengharapkan supaya menjelang masa-masa terakhir kehidupan ini, katong su mangarti, ya. Mudah-mudahan Bapak Ibu deng beta, katong samua, kalo katong baca tanda-tanda zaman ini, ini tanda-tanda bahwa hari kiamat su amper datang. Lalu kalo hari kiamat su amper datang, apa yang katong musti biking? Yang mulu parlente jang parlente lai. Yang tangang pancuri jang pancuri lai. Ya. yang melakukan hal-hal di luar dari apa yang Tuhan kehendaki, seperti tertulis dalam firman Tuhan yang 10 hukum itu dan hukum kasih, ya, yang mengatur semuanya itu, mari katong tinggalkan semua itu dan jangan katong berbalik lagi untuk kehidupan yang akan datang. Petrus memang sadar itu. Bahkan dia sadar bahwa dia pung kehidupan yang seng lama lai ini, dia harus manfaatkan sebaik-baiknya untuk menasihatkan anak-anak Tuhan, orang-orang percaya yang ada di Asia Kecil, termasuk katong samua yang ada di Indonesia, yang ada di Maluku, yang ada di kota Ambon ini. Terlebih yang ada di jemaat-jemaat gereja Poso Selatan Maluku, termasuk jemaat kategorial TNI Angkatan Darat, jajaran Kodam 16 Pattimura. Semua ini disampaikan oleh Petrus supaya katong sungguh-sungguh dengar bae-bae, simpan di hati, deng ingatang akan Tuhan pung ajarang, supaya kalau beta, ini Petrus bilang, kalau beta beso ini su mati atau su seng ada lai, dong su tau akang. Sebab Tuhan su panggel beta pulang, jadi beta su seng bisa bilang apa-apa lai. Tapi selama beta hidup, nah ini, selama beta hidup, beta harus kas tau. Begitu jugalah Bapak Ibu, saudara-saudaraku, ya. Jadi selama katong ada hidup, katong yang Tuhan panggel ini khusus sebagai pendeta, penatua, diaken, ya, juga pengurus wadah-wadah pelayanan, ya, katong berhak untuk memberikan ajaran, nasihat, dan tuntunan bagi Bapak Ibu dan saudara-saudara samua. Berbahagia yang pung talinga, yang pung hati mau dengar dan sadar. Petrus sadar, kalo su mati, maka pasti seng bisa datang par biking inga lai. Nah, jadi bapa, mama, kaka, inga tanggung jawab. Suami tegur istri, istri tegur suami, orang tua nasihat dan tegur anak, anak juga bisa tegur dan nasihat orang tua-tua, kalo memang orang tua-tua su bajalang di jalan yang salah. Nah. Jangan sampai su mati menyasal, ya. Tuhan tanya, mau bilang apa? Ya, padahal su dengar, su dengar akang hari ini. Beta Pendeta Tetelepta su bilang akang untuk samua dengar. Mari katong sama-sama jaga hidup ini, katong saling biking inga satu terhadap yang lain untuk tetap semangat hidup iko Tuhan pung mau. Ingatang, ini musti selalu ada di hati dan pikiran katong. Melihat kenyataan hidup sakarang ini, Bapa, Ibu, dan sudara-sudara samua e, mari katong sombayang seng putus-putus, sombayang seng barenti-barenti. Mengapa katong perlu sombayang seng putus-putus dan supaya sombayang seng barenti-barenti? Supaya katong kuat bertahan. Ya. Kalaupun ada suara setan, setan pung suara itu dia masuk talinga kiri, kaluar talinga kanan. Tapi firman Tuhan hari ini masuk ke dalam telinga kalian, ada tersimpan di dalam hati dan pikiran kalian untuk direnungkan dan sangat bahagia untuk dilakukan. Berbahagialah yang mendengar firman Tuhan pagi hari ini di kebaktian etnis Gereja Protestan Maluku di Jumat ini, ya. Dan karena itu, ia dengan sukacita pulang untuk melakukan firman Tuhan ini, supaya dia selamat, suaminya selamat, istrinya selamat, anak-anaknya selamat, semua orang yang ada bersama di rumahnya, dan semua orang dalam satu persekutuan jemaat kategorial TNI Angkatan Darat, Pniel Benteng Atas selamat. Tuhan berkati. Amin. Selanjutnya, Bapak Ibu, katong akan dengar lagu pujian dari paduan suara Sektor Kenangan. basar, supaya semua orang kaluar. Seng putus-putus katong sombayang, seng abis-abis katong meminta. Meski sanang, meskipun susah, sio Tuhan jang jauh dari katong e. Harap Tuhan katong basandar. Dunia seng bisa lia katong. Harap dunia katong kecewa. Harap Yesus ada sukacita. Hidup ini Tuhan yang punya, sio. Serahkan samua pada Dia. Biar hidup seng sanang, biar makang kurang-kurang, asal jang jauh dari Tuhan. Dengar orang tatua janji, sio, dari dolo sampe deng hari ini. Kalo su rasa sanang deng samua kelimpahan, hidup harus tako Tuhan. Harap Tuhan katong basandar. Dunia seng bisa lia katong. Dunia katong kecewa. Harap dunia katong kecewa. Harap Yesus ada sukacita. Harap Yesus ada sukacita. Hidup ini Tuhan yang punya. Hidup ini Tuhan yang punya. Serahkan samua pada Dia. Serahkan samua pada Dia. Biar hidup seng sanang. Biar hidup seng sanang. Kurang. Biar makan kurang-kurang. Dari Tuhan. Asal jang jauh dari Tuhan. Dengar orang tatua janji. Dengar orang tatua janji. Dari dolo sampe deng Dari dolo sampe hari ini. Kalau su rasa sanang. Kalau su rasa sana, deng samua kelimpahan, harus taku Tuhan. Hidup ini Tuhan yang punya. Hidup ini Tuhan yang punya. Serahkan samua pada Dia. Serahkan samua pada Dia. Biar hidup seng sanang. Biar hidup seng sanang. Biar makan kurang-kurang. Asal jang jauh dari Tuhan. Dengar orang tatua janji. Dengar orang tatua janji. Dari dolo sampe deng hari. Dari dolo sampe hari ini. Kalau su rasa sanang. Kalau su rasa sanang. Kelimpahan. Deng samua kelimpahan. Taku Tuhan. Kalau su rasa sanang. Kalau su rasa sanang. Kelimpahan. Deng samua kelimpahan. Harus taku Tuhan. Iyo, gandong e. Bapak, Ibu, saudara-saudara, itu ajaran yang bagus. Nasihat orang tua-tua dolo-dolo bagitu. Tapi ajaran itu juga ajaran Tuhan Yesus untuk katong hidup laeng, sayang laeng, laeng peduli laeng, laeng jang biking susah laeng. Katong hidup samua sama-sama deng Tuhan pung sayang, baku sayang. Beta undang samua badiri. Mari, Bapak, Ibu, saudara-saudara samua e, bersama-sama deng Allah pung orang-orang dari segala tampa deng jaman, la mangaku katong pung percaya di muka Antua, katong masing-masing bilang, "Beta parcaya par Allah Bapa yang pung kuasa par samua-samua yang ada, Antua yang biking langit deng dunia ini. Beta parcaya par Yesus Kristus, Allah pung Ana satu areng-areng, yang jadi katong pung Raja. Antua ada dalam Maria pung poro, tagal Allah pung Roh, la lahir ka dunia, biar kata Maria ni masi parawang. Antua dapa siksa waktu Pontius Pilatus pegang parenta. Antua dapa salib mati la dapa kubur. Antua turung ka orang mati pung dunia, la hidop kombali pas akang pung lusa. Antua nai ka surga, dudu di Allah pung sabala kanang, la pegang parenta sama-sama deng Antua, yang pung kuasa par samua yang ada. Antua nanti jadi hakim par samua orang yang masi hidop deng yang su mati. Beta parcaya par Allah pung Roh. Beta parcaya kalu Allah su pili katong par jadi Yesus pung orang-orang yang taika jadi satu di antero dunia ini, deng sama-sama tarima apa yang bae dari Antua. Beta parcaya kalu Antua kasi ampong katong pung dosa-dosa, deng nanti kasi hidop katong pung badang kombali, la katong hidop tarus-tarus deng Antua. Amin. Silakan duduk. Selanjutnya, beta mengundang paduan ukulele sektor Melati untuk memperdengarkan kidung pujiannya. Terima kasih. Semoga semangat ini ada dan dimiliki oleh katong samua, supaya katong badonci, katong manyanyi untuk puji Tuhan Yesus, bukang untuk tunju mangarti deng sombong. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi, katong masuk dalam persembahan atau jemaat minta dangke par Tuhan atas kasih sayang dan penyertaan Tuhan di katong pung kehidupan setiap hari. Basudara e, mari katong kasi katong pung tanda minta dangke par Allah deng hati sanang. Tagal Allah pung sayang par katong yang seng perna abis-abis. Katong tanda minta dangke yang katong berikan saat ini, katong angka pujian dari Nyanyian GPM nomor 172, ayat pertama dan seterusnya. Kami datang pada-Mu, Yesus, sambil mengucapkan syukur. Kami datang pada-Mu, Yesus, sambil mengucapkan syukur. Dengan tambang syukur umat-Mu merespon cinta kasih-Mu. Oh Tuhan, terimalah persembahan umat-Mu, satu ungkapan syukur pada-Mu atas curahan berkat-Mu yang selalu melimpah di setiap saat. Persembahan yang kami bawa asalnya dari tangan. Persembahan yang kami bawa asalnya dari tangan-Mu jua. Sekarang kami serahkan pada-Mu untuk layani kerja-Mu. Oh Tuhan, terimalah persembahan umat-Mu, selaku ungkapan syukur pada-Mu atas curahan berkat-Mu yang selalu melimpah di setiap saat. Persembahan yang kami berikan tak seimbang dengan yang diterima. Persembahan yang kami berikan tak seimbang dengan yang diterima. Namun inilah syukur kami, walaupun tak berarti. Oh Tuhan, terimalah persembahan umat-Mu, selaku ungkapan syukur pada-Mu atas curahan berkat-Mu yang selalu melimpah di setiap saat. Katong angka nyanyian dari Nyanyian GPM nomor 173, Kami Syukurkan Berkat-Mu. Kami syukurkan berkat-Mu yang mengalir tiada akhir, bagaikan derasnya sungai, bangkitkan girang hati. Kami tak mampu beri ganti, membalas kasih-Mu. Hanyalah ungkapan pun mau dihadapi, tiada kurang kasih-Mu, asal meyakinkan janji yang Kau takkan ingkari, bahwa Yesus datang nanti untuk kedua kali, mengangkat orang percaya sesuai firman-Mu. Kami syukurkan berkat-Mu yang mengalir tiada akhir, bagaikan derasnya sungai, bangkitkan girang hati. Kami tak mampu beri ganti, membalas kasih-Mu. Hanyalah ungkapan hati, muliakan kasih-Mu. Kasih-Mu bagai mentari, bersinar masuk di hati. Tak harapkan ada ganti, malah Kau berikan lebih. Yesus, Kau pujaan hati, Kau Maha Murah dan baik, pengorbanan-Mu sejati, kemenangan kami. Katong sombayang. Sio Tuhan Yesus, yang jadi korbang par kase salamat katong dari dosa deng kematian e. Samua yang katong tarima dalam hidop ini, akang pung asal dari Tuhan sa. Tagal itu oras ini, katong bawa katong pung tanda minta dangke par Tuhan. Tarima akang jua Tuhan, la ajar katong par bukang cuma kasi katong pung harta deng kepeng sa, mar labe dari itu, katong bisa kase katong pung hidop anteru-anteru par iko Tuhan pung mau. Amin. Jemaat dipersilakan duduk kembali. Paduan suara pemuda sektor Kenama disilakan memperdengarkan kidung pujiannya. Dangke banya-banya lai untuk penyerahan diri par Tuhan pake. Selanjutnya, beta undang ukulele Worship Ensemble untuk memperdengarkan kidung pujiannya. Mangapa ale tar doa skali? Sapa bilang antua seng lia ale pung susa? Ale salah, ale salah. Ale seng sadar antua tau samua. Lebe dari ale tau, antua tau samua. Ale pung Bapa di sorga ada dengar ale pung doa, ada lia ale pung susa. Mangapa ale tatoba skali? Percaya, percaya, ale pasti dapa pertolongan dari sorga. Ale pung Bapa di sorga ada dengar ale pung doa, ada lia ale pung susa. Mangapa ale tatoba skali? Percaya, percaya, ale pasti dapa pertolongan dari sorga. Percaya, percaya, ale pasti dapa pertolongan datang dari sorga. Ale pung Bapa di sorga ada tau e. Luar biasa. Tarima kasih banya. Tarima kasih par samua yang hadir memuliakan Tuhan lewat paduan suara dan ukulele. Tentu Tuhan tahu saat ini katong ada di mana. Kalau berdasarkan lagu tadi, Tuhan tahu dan Tuhan lihat apa yang katong su biking. Tuhan juga mangarti katong pung kelelahan dan katong punya harapan. Oleh karena itu, yakin Tuhan pung kebesaran cinta dan kasih sayang, mari katong siapkan diri untuk sombayang par Tuhan. Katong sombayang. Tuhan, kami bersyukur, kami bergembira, kami bahagia. Di hari Minggu, hari Tuhan, ketika Tuhan layakkan kami, Tuhan mampukan kami untuk sombayang, untuk berkebaktian dalam kebaktian Minggu Etnik Gereja Protestan Maluku di Jemaat Kategorial TNI Angkatan Darat Pniel Benteng Atas hari ini. Kami sangat yakin bersama ana-ana yang baru saja menyanyi bahwa Tuhan tahu samua, termasuk Tuhan tahu dong pung lala deng dong pung pemimpin mempersiapkan diri menyanyi pagi ini di sini. Dan samua-samua yang su biking par Tuhan pung kemuliaan dan keagungan. Kami bahagia dalam kebaktian Minggu Etnik pagi ini di sini. Firman Tuhan yang kami dengar melalui surat Rasul Petrus bagi jemaat di Asia Kecil, yang tentu sangat bermanfaat atau berguna par katong samua yang ada di Maluku, di Ambon pung hidup kini dan yang akan datang. Bukan saja par katong, tapi par katong samua, tanpa memandang pangkat, jabatan, kedudukan, suku, bahasa, dan agama. Ya, kami semua yang Tuhan panggil dan gerakkan hatinya untuk berkebaktian pagi ini di rumah Tuhan, di gedung gereja ini. Dangke banya-banya paskali yang katong mau bilang par Tuhan yang begitu besar cinta kasih dan kepeduliannya, yang seng putus-putus kas inga katong dan yang suruh Roh Kudus untuk bekerja di hati katong samua, supaya katong tidak mudah jatuh dan tersesat, apalai dengar bisikan-bisikan setan bisikan-bisikan manusia dunia ini dengan segala bahasa-bahasa yang kadang-kadang biking katong bingung lai, katong bimbang lai, bisa-bisa ilang kepercayaan lai. Tapi katong sangat percaya Tuhan pung kuasa luar biasa. Roh Kudus bekerja dengan sangat heran dan ajaib yang meyakinkan kami semua, khusus hari ini, pagi ini, untuk mari datang berkebaktian di rumah Tuhan ini. Sebab ada lebih baik katong melangkah ke rumah Tuhan untuk sombayang begini daripada ke tempat-tempat yang lain, kata firman-Mu. Karena itu, ya Tuhan, pulangkanlah kami nanti dengan sukacita dan kebahagiaan. Kebahagiaan karena bisa berkebaktian. Kebaktian karena bisa dudu rame-rame manyanyi dan sombayang. Karena sudah bisa mendengar firman Tuhan yang menuntun par hidup yang kekal. Par keselamatan tidak hanya par katong pung diri sandiri, tapi katong pung keluarga antero-antero, katong suami istri, ana-ana, dan samua orang yang katong punya dalam kehidupan ini, termasuk katong pung bangsa dan negara lai dan dunia ini. Karena itu pemimpin-pemimpin bangsa ini katong sombayang par dong lai, semoga Tuhan kasi hikmat par dong. Yang pertama, dong taku Tuhan. Yang kedua, dong melakukan segala sesuatu dengan hikmat, minta hikmat dari Tuhan. Baik pemimpin dunia, pemimpin bangsa Indonesia, Presiden Jokowi, wakil presiden, para menteri negara, wakil-wakil rakyat di DPR, di MPR, semua sadar untuk mau melakukan, mencari, menemukan apa yang Tuhan pung mau dan katong lakukan, terlebih sebagai gereja dan anak-anak Tuhan dari tingkat Dewan Gereja Sedunia, Dewan Gereja di Indonesia, PGI, dan Sinode Gereja Protestan Maluku sampai ke klasis-klasis dan seluruh ars jemaat. Tuhan Allah kiranya kasi Roh Kudus bekerja untuk menyadarkan kami supaya di saat-saat penantian kedatangan Tuhan. Sebab dunia ini menurut orang tua-tua bilang su tua. Dan karena dunia su tua, katong harus segera berbenah diri supaya kalo Tuhan datang tiba-tiba, katong su siap untuk disambut ada dalam pesta iman bersama Yesus Kristus pengantin itu untuk menikmati hidup kekal yang Tuhan janjikan. Danke banya Tuhan, tarima kasih. Kami mau bersyukur par Tuhan bersama-sama dengan orang-orang yang pagi ini datang bersyukur di rumah Tuhan ini. Syukur anak-anak Ojek Mawar Saron, syukur keluarga Ur Lali Sur Liali atas seluruh proses pemakaman yang boleh mereka lakukan terhadap almarhum anak, saudara, keluarga mereka. Begitu juga keluarga Talahatu Rusun atas suka dan semua yang mereka telah jalani, termasuk juga di sektor Melati. Semoga semua diberi hikmat, diberi kekuatan, diberi sukacita untuk menjalani kehidupan ini dengan sadar, suka duka dipakai Tuhan untuk kebaikan kita. Di kesempatan ini, ya Tuhan Allah Bapa di surga dan Tuhan Yesus Kristus, kami sombayang minta Tuhan tolong anak kekasih kami, Tessa Sesa, sementara dirawat di rumah sakit. Lawatlah dia, Tuhan. Ulurkanlah tangan-Mu, jamalah akang dia. Sungguh kami percaya jamahan-Mu luar biasa. Oleh karena jamahan-Mu, orang dari berbagai latar penyakit mengalami pemulihan dan kesembuhan. Orang buta melihat, orang tuli mendengar, orang lumpuh berjalan, yang dirasuk setan dibebaskan. Bahkan yang sudah mati bangkit dan hidup kembali. Dan karena itu kami serahkan semua orang tua, orang sakit yang ada dalam jemaat Tuhan, yang dirawat di rumah, yang dirawat di rumah sakit, yang ada dalam proses pemulihan. Tuhan sayang semua dan Tuhan berkati semua, termasuk penatua Ibu Ita Elat yang baru saja lepas perawatan di RST. Tuhan kiranya memberi kekuatan, kesehatan dengan sukacita. Ia akan tetap melayani Tuhan sampai Tuhan berkenan. Terpuji-puji nama Tuhan, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Pada kesempatan ini kami juga berdoa meminta berkat Tuhan bagi saudara-saudara yang peduli dengan pekerjaan Tuhan, dengan pembangunan, termasuk sumbangan dari anak Brenda Sampe untuk renovasi gedung gereja Jamahan Kasih RST. Kiranya hati kami semua tetap terbuka untuk menopang kegiatan-kegiatan pembangunan, baik gedung gereja induk ini dalam renovasinya, dalam perbaikan-perbaikannya, gedung gereja Kasih Karunia di sektor Teratai yang perlu dibenahi dengan baik, bahkan gedung gereja Jamahan Kasih di RST yang merupakan bagian dari kebersamaan di Jemaat Kategorial TNI Angkatan Darat Pniel Benteng Atas. Kami berdoa bersyukur Tuhan dan menyerahkan seluruh paduan suara yang boleh mengambil bagian untuk memuliakan Tuhan di pagi hari ini. Kiranya sukacita mereka akan mengantar mereka untuk terus menyanyi, menyanyi, dan menyanyi, bahkan menyanyi sampai Tuhan Engkau datang kembali. Kami pun minta Tuhan pung kuasa dan kasih sayang par katong pung anana pung masa depan. Mereka dari tingkat pendidikan taman kanak-kanak atau PAUD sampai perguruan tinggi dalam program-program magister, program doktor, ya, Tuhan sayang semua, Tuhan berkati semua, Tuhan kasih hikmat, kepintaran, dan kecerdasan bagi semua, semangat untuk belajar demi masa depan. Yakinkanlah mereka, Tuhan punya rencana yang indah dengan mereka. Seperti kata Nabi Yeremia, "Rancangan-Ku adalah rancangan damai sejahtera." Dan karena itu kami percayakan masa depan anak-anak kami ke dalam tangan Tuhan. Terimalah syukur dari semua orang yang bersyukur karena bertambah setahun usia kelahiran dan keberhasilan dalam berbagai hal yang mereka boleh. Dan di atas korban-korban syukur mereka, Tuhan, limpahkanlah berkat-Mu yang terus menghiasi kehidupan mereka. Semua orang yang pagi hari ini mengambil bahagian dalam ibadah ini atau dalam kebaktian ini dengan tugas dan peran masing-masing, sebagai kantoria, sebagai majelis bertugas, sebagai multimedia, ya, pemain keyboard, trompet, semua, bahagiakan dan sukacitakanlah mereka. Pulanglah dan penuhkanlah hati pikiran mereka dengan sukacita, ya Tuhan. Karena Tuhan menerima apa yang mereka nyatakan pagi hari ini lewat kebaktian ini, bahkan semua orang yang datang berbakti kepada Tuhan, ia akan pulang membawa berkat-berkat yang Tuhan jaminkan di balik kebaktian ini. Terima doa kami yang boleh kami persembahkan saat ini, ya Bapa. Sambil kami semua sama-sama mengucapkan doa Bapa Kami. Sio, katong pung Bapa di surga, katong minta biar samua orang taru hormat par Bapa. Katong minta biar Bapa parenta samua orang di dunia ni. Deng biar Bapa pung mau jadi dunia ni sama deng yang jadi di sorga. Katong minta biar Bapa kasi makanang yang katong parlu par katong makan hari ini. Sio Bapa e, tolong kasi ampong katong pung dosa-dosa jua, sama deng katong jua su kasi ampong orang-orang yang biking sala par katong. La jang kasi tinggal katong dapa coba par biking dosa lai, mar kasi salamat katong jua dari setang pung raja pung kuasa. Tagal Bapa tu Raja, deng pung kuasa par samua-samua, deng yang pantas par dapa puji tarus-tarus. Amin. Sudara-sudara jemaat yang beta kasihi dan yang dikasihi Tuhan, sadarilah, Allah su pili deng utus katong par kasi tarang dunia ni tarus-tarus. La katong ni su siap par biking akang ka balong? Kasi tarang dunia ni. Katong mau slalu karja par roba katong pung diri, jamaat, deng samua orang iko Allah pung mau. Basudara e, katong bisa jadi orang-orang yang bawa hal-hal bae yang Allah mau par gareja deng katong pung birman ka seng? Katong bisa jadi tukang jaga domba yang bae ka seng, deng jadi domba-domba yang dengar-dengaran ka seng, seng ilang jalang, deng seng kajahatan par orang-orang di sebelah katong ka seng? Katong bisa, Tuhan, mar katong ni sadar kalu katong seng bisa bajalang sandiri. Katong musti baku gandeng satu deng yang laeng. Katong parlu Allah pung orang-orang deng jamaat samua pung tangang. Mala lebe penting lai, katong parlu Tuhan pung tangang par pimping deng hantar katong. Mari badiri. Dalam semangat Tuhan mendengar dan menjawab katong pung doa-doa, katong menyanyi bersama dalam persekutuan keluarga Allah, Gandong e, Katong Satu Keluarga e. Gandong e, katong satu keluarga e, yang dipimpin dan diatur oleh Yesus Kristus e. Gandong e, katong satu keluarga e, yang dipimpin dan diatur oleh Yesus Kristus e. Satu keluarga Allah, bukan keluarga siapa, bukan keluarga apa, tapi keluarga Allah. Satu keluarga Allah, bukan keluarga siapa, bukan keluarga apa, tapi keluarga Allah. Gandong e, gandong e, jadi keluarga Allah, sungguh manis lawang e. Gandong e, gandong e, jadi keluarga Allah, sungguh manis lawang e. Gandong e, katong satu keluarga e, yang diikat dalam kasih oleh Kristus Tuhan e. Gandong e, katong satu keluarga e, yang diikat dalam kasih Yesus Kristus Tuhan e. Satu keluarga Allah, tanpa batas suku bangsa, tanpa batas daerah, itu keluarga Allah. Satu keluarga Allah, tanpa batas suku bangsa, tanpa batas daerah, itu keluarga Allah. Gandong e, gandong e, jadi keluarga Allah, sungguh manis lawang e. Gandong e, gandong e, jadi keluarga Allah, sungguh manis lawang e. Sungguh manis lawang e, kalu katong samua sama sadar bahwa katong ini keluarga Allah. Karna itu jang baku malawang, jang buang muka, jang biking muka bangka, tapi tolong laeng sayang-sayang laeng. Untuk itu, basudara e, kalu katong samua su siap katong pung diri deng sungguh-sungguh par Allah utus, deng siap katong pung hati par roba hidup deng kalakuan jadi lebih baik menurut yang Tuhan suka, mari angka hati, la tarima Antua pung janji par ada sama-sama deng katong. Tuhan Allah yang punya kuasa par hidop ini, mau kasi Antua pung berkat deng jaga katong samua. Tuhan Allah yang pung kuasa par hidop ni, mau kasi tarang Antua pung muka deng unju Antua pung hati bae par katong samua. Tuhan Allah yang pung kuasa par hidop ni, mau kasi tangada Antua pung muka, la kasi Antua pung dame par katong samua. Amin. Sambil duduk, mari angka hati par Tuhan, sumbayang, bersyukur karna su dengar Antua pung firman. Lalu pulang biking akang supaya ada damai sejahtera dalam katong pung hidup dan hari-hari yang katong jalani bersama deng ana cucu akan diberkati. Saat teduh dimulai. Selesai. Terimalah salam kebesaran kita. Salom. Tabea. Tambah bomba. Berjalan bersama Yesus, hatiku amat senang. Walaupun ditantang badai yang kencang, diriku tidak gentar. Kita jalan bersama Yesus, di mana-mana saja, siang ataupun malam, biar iblis menghalang, Yesus bersamaku. Oh, kita jalan bersama Yesus, di mana-mana saja, siang ataupun malam, biar iblis menghalang, Yesus bersamaku. Berjalan bersama Yesus, hatiku amat senang. Walaupun ditantang badai yang kencang, diriku tidak gentar. Kita jalan bersama Yesus, di mana-mana saja, siang ataupun malam, biar iblis menghalang, Yesus bersamaku. Oh, kita jalan bersama Yesus, di mana-mana saja, siang ataupun malam, biar iblis menghalang, Yesus bersamaku. Berjalan bersama Yesus, hatiku amat senang. Walaupun ditantang badai yang kencang, diriku tidak gentar. Kita jalan bersama Yesus, di mana-mana saja, siang ataupun malam, biar iblis menghalang, Yesus bersamaku. Oh, kita jalan bersama Yesus, di mana-mana saja, siang ataupun malam, biar iblis menghalang, Yesus bersamaku.